dyma ni wedi cyrraedd wsos 6, mae'r lefel yn mynd i fyny eto. Gnewch yn siŵr bod eich offer chi gyd yn barod, da ni'n mynd i weithio yr corff cyfa. Ffwr â ni. Da ni'n mynd i gynesu y corff i gyd i ddechrau. A da ni'n mynd i ddechrau jyst yn sefyll neu yn eista os da chi isio a gweithio ar y nadlu. Felly da ni'n mynd i'r nadlu mewn trwy'r trwyn. Ymestyn i fyny ag allan trwy'r ceg. Hefo fi eto mewn trwy'r trwyn. Allan trwy'r ceg, da ni'n meddwl am yr osgo, yr posture, sefyll i fyny'n dal neu ista fyny'n dal. Un arall i mewn trwy'r trwyn. Ymestyn y breichiau fyny ag yn adlu allan. Da ni'n mynd i ddefnyddio hyd y mat nesaf i gamu neu neidio ochr i ochr. Felly, da ni'n mynd i fyny ar y lefel wan. Yn lle camu, da ni'n mynd i wneud naid ochr i ochr os da chi'n gyfforddus efo hyn. Os di hynna allan o'ch comfort zone chi, aroswch efo'r step a tap, cam a tap. Da ni'n mynd i wneud hyn am 30 eiliad, naid neu cam ffwr â ni. Felly, naid ochr i ochr. Da ni wedi mynd lefel yn uwch wan o'r camu. Os da chi eisiau sticio fo'r camu, aroswch chi efo'r camu. Mae'n unedig os gennych chi ryw anafiadau, penglin er enghraifft, o bod hwn yn anifyr, sticiwch efo'r camu. Gennym ni 10 eiliad arall. Symudwch y breichiau hefyd os da chi'n gallu. Da ni'n agor y cau y fras fel da ni'n symud 5, 4, 3, 2, 1. Da ni'n mynd i gerdded allan efo'r dwylo nesaf. Da ni wedi gwneud hwn o'r blaen, neu gennych chi opsiwn o wneud yr ymarfer bore da os da chi ddim eisiau cerdded lawr ar y dwylo. Da ni'n mynd i wneud hyn am 30 eiliad ffwr â ni. Lawr at y llawr, teimlo'r stretch neis na'n cefn y coesa, cerdded y dwylo allan, cadw'r canol yn gry, cerdded y dwylo nôl i fyny, i'r top, rwlio'r sgwydda nôl. Dal i fynd, Neu'r opsiwn arall ydy'r ymarfer bore da, lle ydych chi'n plygu o'r cluniau a wedyn yn ôl i fyny. Gynna ni 10 eiliad ar ôl. Digon amser i wneud un arall. Ac yn ôl i fyny, gret. A wedyn, da ni'n mynd i wneud unio'r un math eto. Felly cam neu naid o'r ochr i ochr. Ffwr â ni, 30 eiliad. Cerwch ar pes eich hunan. Ella bod chi'n mynd yn gynt na fi, ella bod chi'n mynd yn arafach na fi, neu ella bod chi'n gwneud yr camu. Gweithiwch chi lefel eich hunan. Dal i fynd. Da ni hanner ffordd. Cadw'r pengliniau na'n feddal, gwnewch siŵr bod chi ddim yn cloi nhw. 5, 4, 3, 2, 1. Cerdded y dwylo allan, neu yr bore da. Ffwr â ni, 30 eiliad. Nid yn siŵr bod y cluniau ddim yn suddo mewn y llawr. Da ni ddim eisiau hynna ddigwydd, da ni ddim eisiau rhoi pwysau ar y cefn. Meddyliwch am y planc ar y gwylod. 10 eiliad ar ôl. Rwlio'r sgwydda ar y top. Plygu'r pengliniau os da chi angen i fynd lawr, sy'n rhaid chi gadw'r coesa'n syth. Da ni'n mynd i wneud chydig o waith symudedd nesaf. Dwi'n teimlo bod curiad y galon wedi codi. Dwi'n gobeithio bod chi'r un math hefyd. A'r unig beth da ni'n mynd i wneud wan ydy cylchdroi y breichiau nôl. Trio cadw bod dim yn eisa sgwar i'r ffrynt. Felly gwynebu fi efo'ch traed, eich cluniau, eich sgwydda, ac ymestyn i fyny fel ydych chi'n cylchdroi y breichiau. Un arall bob ochr. Da ni'n mynd i fynd lawr i'r llawr nesaf. Os di'r symudiad yma yn ormod i chi, na i reid opsiwn arall, ond na i ddangos y symudiad yma gyntaf. Da ni'n mynd i fod ar yn 4. Da ni'n mynd lawr i safle plentyn. A wedyn da ni'n dod i fyny, a da ni'n trio dod â'n troed mor agos i'n llaw a da ni'n gallu i lunge. Ella newch chi gael gor hwn a bod o'n anodd i ddechrau, a bod chi mond yn dod o'ch troed illa i fyny'r safle yma neu hanner ffordd,
peidiwch â poeni. Y mwyaf ydych chi'n neud hyn, wneith hyn wella symudiad o gwmpas y cliniau. Ac erbyn y diwedd, ar ôl lot o marfer, dwi'n siŵr byddwch chi yn gallu dod holl ffordd at eich llaw, neu at eich dwylo. So hwn ydy'r opsiwn. Os ydych chi'n mynd am yr opsiwn yma, cerwch amdani i'r safle plentyn, a wedyn lunge, dal efo ryw 2 eiliad, a newid yr ochr arall. Os ydych chi ddim eisiau gwneud yr un yna, bod hwnna'n ormod, dwi'n mynd i ddangos un arall, sef lunge yn sefyll, gwthio'r cliniau ymlaen, ymestyn i fyny. So cerwch chi am y symudiad yna, os yw well gyda chi, neu os ydych chi'n hapus efo'r un ar y llawr, cariwch ymlaen. Efo hwnna, da ni'n mynd i wneud 20 eiliad arall. Ac os ydych chi'n sefyll i fyny, yn wneud y lunge, newidiwch coes rwan. Gymestyn i fyny, ac i lawr, neu ar y llawr, yn mynd i mewn i'r safle plentyn a wedyn lunge. Un arall. Gret, a mae hwn yn ymarfer ffantastig i'r cliniau. Yn enwedig os ydych chi'n mewn swydd lle ydych chi'n ista lot, ydych chi eisiau symud o gwmpas y cliniau. Da ni'n mynd i agor y cau y fres nesaf. Da ni'n mynd i ddod ar dwylo at ei gilydd, yn adlu mewn, ac allan. Felly symudwch efo fi pan ydych chi'n barod. Yn adlu mewn, fel da ni'n agor y frest, i siap W, a wedyn yn adlu allan. Da ni'n mynd i wneud 2 arall. Dilynwch chi anadl eich hunan, ella bod o wahanol un fi. Un arall. Da iawn, da ni wedi symud y corff, da ni wedi codi curiad y galon. Da ni'n mynd ymlaen i'r rhan nesaf, sef gweithio ar cryfder y corff. Da ni'n mynd i ddechrau hefo deadlifts. Da chi wedi gwneud hyn o blaen. Da ni'n mynd i wneud deadlifts ar ben eu hunan achos mae hwn yn un lle mae eisiau canolbwyntio ar techneg a cael siap y cefn yn iawn. Felly, estyn eich pwysau, gynnwch siŵr bod chi'n plygu'r pengliniau, cadw'r canol yn gry i godi'ch pwysau bob tro. Da ni'n mynd i roid yr pwysau rhwng y traed. A da ni'n mynd i godi'r pwysau i fyny at y cliniau ac yn ôl i lawr. Da ni'n mynd i wneud hyn am 40 eiliad. Felly, sbiwch ar siap yng nghefn ni, dwi ddim yn cylchu. Neis y syth efo'r pant naturiol ar gwylod y cefn. Da ni'n mynd i ddechrau mewn 5, 4, 3, 2, 1. Codi, a dyn yn ôl i lawr. 40 eiliad i wneud cyn gymaint ydych chi'n gallu. Peidiwch â poeni am mynd reit at diwedd yr amser. Os ydych chi wedi cyrraedd eich limit chi cyn hynna, mae'n hollol iawn. Jyst bod chi'n teimlo bod y 2 ymarfer ola na 2 rep ola yn anodd ac yn sialens. Dwi'n plygu mhengliniau chdi bach, ond mae'r plygu go iawn yn dod o'r cliniau o'r hips. Gyda ni 10 eiliad i fynd. Dal i anadlu, dal i gadw'r canol yn gry, dwi'n gweithio'r coesau, dwi'n gweithio'r penol, dwi'n gweithio'r canol, dwi'n gweithio'r cefn. Mae hwn yn gret o ymarfer. A stop fan'na, da iawn. Da ni'n mynd i orffwys wan am chydig. Mae'n bwysig bod chi'n gorffwys rhwng bob set. Yn enwedig pan ydych chi'n defnyddio pwysau trwm. Fel arfer, y trymad i'r pwysau a mwyaf orffwys da chi angen. Felly, jyst amser i feddwl am techneg, diod bach o ddŵr os da chi isio. Da ni'n mynd i fynd amdani i'r ail set. A da ni'n neud yr union rhyw fath eto, deadlifts, 40 eiliad, dechrau mewn 5, 4, 3, 2, 1, cefn yn isa syth, plygu wrth y cliniau. Os da chi'n teimlo unrhyw boen yn gwylod y cefn, bod gwylod y cefn yn dechrau mynd yn sôr, unai plygwch eich pengliniau mwy, i wneud o fwy o squats, fel hyn, neu gorffwys a cerdded o gwmpas, jyst cael active rest tra da ni'n neud hwn. Nadlu allan fel da chi'n dod i fyny, mewn fel da ni'n mynd i lawr. Dal i weithio yn gwthio trwy'r traed, trwy'r coesau. 10 eiliad i fynd. Canol yn gry. 5, 4, 3, 2,
1 a gorffwys. So cyrraedd y gwmpas tra ydych chi'n gorffwys. Symud step a tap os ydych chi isio. Dal i feddwl am y set nesaf. Dal i feddwl am techneg yn enwedig. Fel dwi'n dweud bod tro, yr set ola yna, y trydydd set, da ni eisiau canolbwyntio achos dyna pryd mae pethau yn gallu mynd lawr all efo techneg. Diod bach o ddŵr os ydych chi angen. A wedyn byddwn ni'n mynd am yr trydydd set. Deadlifts, 40 eiliad. Meddwl am techneg, cadw bob dim yn gry a mynd mor bell ydych chi'n gallu fewn yr amser heb bwsio'ch hunan i fynd at y diwedd os di'ch techneg chi'n dechrau mynd lawr all. Reit, da ni'n mynd i ddechrau mewn 5 eiliad, cael eich hunan yn barod. Meddwl am beth da ni'n neud, ni eisiau pwysau bod rhwng y traed ffwr â ni. Felly mae'r pwysau yn glanio nôl rhwng y traed bob tro, dim o flaen y traed. Breichiau ddim yn neud dim byd, just levers dy'r breichiau. Felly, yr coesau sy'n gweithio, cyhyra'r penol, cyhyra'r bol, cyhyra'r cefn. Da iawn. Dal ati 20 eiliad arall. Dal bob dim gry. Gnewch chi cyn gymaint ydych chi'n gallu fewn yr amser 10 eiliad i fynd. 5, 4, 3, 2, 1. Fantastic. Deadlifts wedi wneud. Da ni'n mynd ymlaen i'r ail set o marferion. Da ni'n mynd i wneud 3 ymarfer tro yma. So mae fel bach o hyfforddiant cylchol, lle da ni'n mynd o un ymarfer i llall. A byddwn ni'n amseru 30 eiliad i bob ymarfer. Da ni'n mynd i dynnu'r pwysau fyny am yr ymarfer cyntaf. Felly tynnu'r pwysau fyny y corff, upright rows. Wedyn fyddwn ni'n mynd lawr i'r mat i wneud pontydd glwt efo band, da chi wedi gwneud hyn o blaen. A wedyn fyddwn ni'n wneud squats heb bwysau. Felly dyna ydy'r hyfforddiant cylchol, un ar ôl y llall a wedyn gorffwys. Iawn, pryd ydych chi'n barod, snewch chi estyn eich pwysau. Pen y gliniau yn feddal, corff yn neis a tal, canol yn gry, a da ni'n mynd i ddechrau tynnu'r pwysau fyny at y corff mewn 3, 2, 1. Tynnu'r kettlebell i fyny'r corff, just o dan yr en, arwain efo'r penelin. So'r penelin sy'n codi gyntaf. Dal i anadlu, dal y pengliniau yn feddal, peidio cloi nhw. Teimlo'r sgwyddau yn gweithio, dwi'n teimlo cyrra'r cefn yn gweithio. 10 eiliad i fynd. Gwneud cyn gymaint ydych chi'n gallu o fewn diwedd yr amser. Peidiwch â poeni am mynd reit ar diwedd. A stop y fanna, reit, da ni lawr i'r llawr nesa. Band ymlaen. Just dros y pengliniau. Pontydd glutes, glutes bridges. Gorfod ar eich cefn. Reit, da ni eisiau cadw'r tensiwn yn y band. Da ni'n mynd i fynd amdani am 30 eiliad, ffwr â ni. Gwthio y cliniau fyny. Cofiwch ddod ar sodlan agosach at y penol os ydych chi ddim yn teimlo dim byd yn gweithio yn cyrra'r penol. Sbio fyny am y to. Traed ar un lled ar cliniau. 10 eiliad i fynd. Gwthio reit i'r top. Un asgwrn cefn bach ar y tro yn dod i lawr ar y ffordd lawr. Da iawn. Tynnu'r band. Cymwch eich amser. Da ni'n dod i fyny i squats nesa. Da ni'n mynd i wneud 30 eiliad o squats yn dechrau mewn 5, 4, 3, 2, 1. Ffwr â ni. Gwthio fyny trwy'r traed, trwy'r sodla. Cofiwch bod gennych chi'r opsiwn efo'r squats bob tro i ddefnyddio cadar. Dyrwch cadar tu ôl i chi os ydych chi dal ddim yn gyfforddus neu bod chi'n cael unrhyw boen efo'r squats lle mae'n well gennych chi ista lawr a sefyll i fyny, gnewch hynna neu cerwch hanner ffordd i lawr. 10 eiliad i fynd. Wneud y siŵr bod y pengliniau yna ddim yn disgyn i mewn. Brest ar agor, pwyntio ymlaen. 3, 2, 1. Ffantastig. Da ni ddim yn mynd i orffwys llawer rwan, da ni'n mynd syth yn ôl i dynnu'r pwysau fyny'r corff.
30 eiliad, ffwr â ni. Tynnu'r pwysau fyny'r corff, upright rows. Dwi ddim yn plygu drosodd. Mae'n nghanol i yn dal siap yng nghefn i'n gry. Dwi ddim yn plygu siap yng nghefn. Dal i anadlu. Sbio ymlaen. 10 eiliad i fynd. Penygliniau feddal. Peidio cloi nhw. 5, 4, 3, 2, 1. Da ni'n mynd lawr i'r pontydd glutes. Os ydych chi'n teimlo bod defnyddio'r band chydig bach yn ormod, gwnewch o heb y band. Newch chi dal deimlo cyhyrra'r penol yn gweithio. Cedwch ar sodlan is agos at y penol. Da ni'n mynd i ddechrau rwan. Gwthio cliniau fyny, rowlio lawr. Gwthio fyny, rowlio lawr rasgwyn cefn. Dal i'n adlu. Trio'r un negas o'r munud i cyhyrra mawr y penol yn dweud mae hein sy'n gweithio. Da ni'n neud y mind to muscle. Mae'n mynd i fod hyd yn oed mwy effeithiol. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn chi. Tynnu'r band. Fydda ni'n dod i fyny squats nesa. Cymwch amser i ddod i fyny sefyll. A cofiwch gennych chi'r opsiwn o ddefnyddio cadar os da chi angen. Neu just mynd hanner ffordd i lawr. Da ni'n mynd i ddechrau mewn 5 eiliad. Gymaint o squats a da chi'n gallu efo techneg cry, ffwr â ni. Gwthio trwy'r traed, trwy'r sodla. Dwi'n meddwl am wthio'r llawr i ffwr efo traed ar sodla. Mae hyn yn gweithio cyhyrra'r penol a'r coesau hyn oed o well. Da iawn, mynd efo'r isol a da chi'n gallu. Gwthio i fyny, cadw'r frest ar agor. Sbio ymlaen. Da ni bron yna. 3, 2, 1, da iawn. 1 rownd ar ôl. Mae'r rownd nesaf mynd i fod chydig bach yn fyrrach. Da ni'n mynd lawr i 20 eiliad wan. Ond peidiwch â gadael i'r techneg ddiodda, cadwch bob dim yn gry. Reit. Tynnu'r pwysau fyny'r corff. Ffwr â ni. 20 eiliad cyn gymaint ydych chi'n gallu efo techneg cry. Felly dwi'n mynd ar pes chydig bach yn gynt wan am bod yr amser ddim yn llai. Dwi dal yn cadw'r techneg yn gry. 10 eiliad arall. Dal i'n adlu. Triwch feidio dal eich gwynt. 3, 2, 1. Lawr i'r llawr. Pontydd glutes efo'r band. Reit, cadw'r tensiwn yn y band. Peidiwch gadael i'r band dynnu'r pengliniau mewn. Ffwr â ni. 20 eiliad. Dwi'n codi yr cyflymder chydig bach rwan. 10 eiliad i fynd. Da iawn, da ni'n gweithio reit tan y diwedd. 1 arall. Da iawn, tynnu'r band, da ni'n dod i fyny'r squats yn defnyddio'r gadar os da chi isio. Iawn, 20 eiliad cyn gymaint o squats, da chi'n gallu ffwr â ni. Dal i fel am techneg. Da ni'n eisiau mynd yr un gyflym ar y squats, da ni'n eisiau bownsio fyny ag i lawr, da ni'n eisiau defnyddio a cadw'r tensiwn yn y cyhyrra, holl ffordd fyny, holl ffordd lawr. Hwn di'r rownd ola ar yr ymarfer yma. Da chi'n neud y briliant. 3, 2, 1. Da iawn. Hwna di cael fi allan o wynt, sy'n gweithio bod chi'n teimlo'r un fath. Gynna ni un ymarfer bach ar ôl, finisher. Da ni'n mynd i weithio cyhyrra yr abs a'r craidd, a bydda ni lawr ar yn cefn i wneud hwn. Os ydych chi ddim yn cyfforddus i orfad ar eich cefn, newch chi wneud penygliniau uchel fel hyn yn lle ni. Un goes ar y tro yn tynnu eich penglin i fyny at eich dwylo. So dyna'r opsiwn os ydych chi ddim eisiau mynd lawr ar eich cefn i wneud hwn, neu os di hwn allan brifo gwylod eich cefn chi. Pullovers, felly tynnu'r pwysau dros y pengliniau da ni'n mynd i wneud. Mae'r pengliniau'n dod i fyny. Mae'r coesau mewn siap gradd 90. Da ni'n dod â'r pwysau dros y pen a da ni'n tynnu'r pwysau dros y pengliniau.
Os ewch chi sbio ar yn sgwydda i, mae sgwydda wedi dod oddi ar y llawr. Iawn, opsiwn arall ydy wneud o heb y pwysau. Sym rhaid chi wisio'r pwysau, so na i ddanos o heb y pwysau, a dda'n tynnu'r dwylo dros y penglinia. Da ni'n mynd i wneud hyn am 30 eiliad. Pawb yn barod? 3, 2, 1, ffwr â ni. Dwi'n sbio fyny at y to. Dwi ddim yn sbio ymlaen at ym mhenglinia, dwi ddim eisiau rhoi tensiwn ar y gwddw. Fyny at y to, mae'r dwylo yn dod dros y penglinia, mae'r sgwydda yn dod oddi ar y llawr. Da ni hanner ffordd. Anadlu allan fel da ni'n dod i fyny, mewn fel da ni'n dod i lawr, cofiwch sbio ar y to. Da iawn. Bron yna. 3, 2, 1 a gorffwys. Os chi'n gafel yn y pwysau, drwch i'r ochr. Gwasgwch y penglinia mewn os ydych chi isio. Felly cofiwch yr opsiwn os ydych chi'n cael poen cefn y fanna, neu bod chi ddim yn cyfforddus efo'r symudiad yma, fyny ar eich traed, penglinia achal, tynnu nhw fyny at y dwylo. Da ni'n mynd i fynd unwaith eto, efo neu heb y pwysau, yn dechrau mewn 5, 4, 3, 2, 1. Dal y penglinia mewn gradd 90. Ongl sgwar yma. Tynnu'r dwylo dros y penglinia. Anadlu allan fel da chi'n dod i fyny. Mewn fel da chi'n dod i lawr. Da ni hanner ffordd. Dwi'n teimlo cyhyra y bol yn gweithio fel dwi'n tynnu'n hyn i fyny. Dwi'n teimlo'r crunch. 3, 2, 1. Da iawn chi. Briliant. Da ni wedi gorffan yr darn cryfder corff. Gewn ni ymlacio am chdi bach, jyst cerdded o gwmpas y stafell. Am chydig o eiliadau, jyst i ddod yr anadl a curiad y galon i lawr i normal, a wedyn fydda ni'n gwneud gwaith hyblygrwydd, fydda ni'n ymestyn y corff ac yn ymlacio. Iawn, dwi'n teimlo bod curiad y galon wedi dod lawr, dwi'n teimlo bod yn anadl i yn ôl i'n anadl arferol. Da ni'n mynd i ymestyn y corff wan, da ni'n mynd i weithio'r hyblygrwydd. Da chi angen cadar ar gyfer yr symudiad cyntaf, felly os chi'n estyn eich cadar, a da ni'n mynd i ista ar flaen y gadar, a da ni'n mynd i ymestyn un goes yn syth. Fedrwch chi reid sodl ar y llawr. Os gennych chi unrhyw wendid yn gwylod y cefn, triwch reid y droed i gyd ar y llawr. Iawn, pidwch y poeni os dy'r ben glin yn plygu chdi bach. A wedyn plygu'r goes arall, a da ni'n mynd i blygu wrth y clunia. So di siap y cefn ddim yn newid, mae hwnna dal yn syth. Da ni'n plygu wrth y clunia, nes da chi'n teimlo stretch neis yn cefn y goes. Dwi'n mynd i ddal hwn wan am 30 eiliad. Canolbwyntiwch ar y nadlu, triwch ymlacio a mwynhau y stretch, dyle bod o ddim yn boenus. Jyst cofiwch os ydym boenus neu'n crynu'n ofnadwy, peidiwch yn mynd efo mor bell. Os ydych chi'n teimlo yr stretch yn dechrau diflannu, cerwch chi bach yn bellach, rhyw fodfad yn bellach, plygu wrth y clunia, cofiwch dim y cefn. Da iawn, da ni'n mynd i newid coes fan. Goes arall di plygu, un yn syth, troed i gyd ar y llawr os ydych chi isio. Lawr â ni. Lawr mor bell as yn gyfforddus i chi. Dwi'n teimlo cefn, cyhyra cefn y coesan ymestyn yn neis. Canolbwynt ar y nadlu. Mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. Mynd chdi bach yn ddyfnach. Da ni'n mynd i sefyll i fyny i ymestyn y bres. Dwylo tu ôl i'r cefn. Os da ni'n fel hyn tu ôl i'r cefn, gwthio'r brest allan. Da ni'n mynd i nadlu mewn y ddefn. Ag allan. Ag eto i mewn. Ag allan. Dyda un fraich ar draws y corff. Fatha bod chi'n rhaid hyg i'ch hunan. Sbwy ffwrdd dwylo. Teimlo cefn yr ysgwydd yn ymestyn wan. Cofiwch anadlu mewn y ddefn ac allan trwy'r ceg.
newid ochr. Da iawn, da ni wedi ymarfer y corff i gyd. Dwi'n gobeithio bod chi wedi gweithio'n galad. Na i weld chi yn yr ymarfer nesaf rhan isa'r corff. Hwyl am y tro.